Effective gagawin ko. Effective. Patay mo na ilaw. Yeah. Pakiligpit yan, ate. Lagay mo ulit sa lagayan, tas iligpit mo. Ganyan mo, yun o. Sulat mo, sulatong. Psst! Ligpitin mo, pasuyo. Pakiligpit. Mama, okay naman. O, ligpitin mo. Maliit pa din. Lakihan pa nga natin yung pa. Tayatan yun eh. Pikaman. Sino rin? Pikaman laki. Laki kasi sugo laki. Lit. Lit. Haba na lang pa. Haba. Naman. Ayun na, malaki na yan. Effective ka kung Tama na yun. Off mo na yung ilaw.